السلام عليكم الإخوان، mamec teǧǧam, mliḥ, kulci mliḥ? Netmenna in ca Allah ad tirim marra mliḥ, ra kenniw ra lɛaila nwem marra. Aqa mamec twalam aqa-neɣ di mdinat n Nnaḍur u arrawaj wa neqqa bu تحت الصفر, walakin cwayt n rrawaj, wa yeǧǧi bu am ɛam-nni iɛdan, walakin rexxu mliḥ cwayt, wa yeǧǧi bu am reɛwam-nni iɛdan tuɣa qbel corona, rexxu qell cwayt. Nhar-a nniɣ-as ḥad ijj n ddura s wadda jiht Lmurekkeb, jiht Qiṣariya, bac ad kin-x ssarem ura kenniw, ad kin-x qqimem di vidéo-ya. Wenni wa iggin bu abonné, الإخوان, ad ig abonné. Iwa qa abonné ihwen, wa yeǧǧi bu ca n ḥajet. Wenni wa iggin bu like, ad ig like, الإخوان. Ca n commentaire ad tiri cna. Mara iɛjeb-awem vidéo, mara wa m-yeɛjib, nhra teggim commentaire. Aqa-wem الإخوان, aqa-wem-aneɣ jiht-a da. Twalam mani neǧǧa, bac ad nehwu ass-a. Ar nḥawel ad neksi ɛawed cwayt الأجواء di Nnaḍur. Rexxu yeqqim 3 iyyam i lɛid waha, الإخوان, qa wa yeqqim bu aṭas. Ijj n 3 iyyam waha. Ijj n 3 iyyam, الإخوان, yemken 72 saɛa yeqqimen i lɛid. A xaneɣ-t-id-yessiḍef Ṛebbi bixir wa ɛla xir. Marra x imserman, الإخوان, d ipubritan. Netmenna ad tiri ẓummen mliḥ ipubrihan, u tiri ura nihni ɛicen am nihni, am yiwdan, am inni ɣa ǧǧet tmenyat. Netmenna neccin nebda aqa-neɣ ak ipubritan, u nebda netḥiss ak ipubritan, nebda neqqar-as in ca Allah ad hwant l'athmina kulci, bac ula d pubri ad iseɣ rḥajet, ad igg rḥajet, ad ibarreɛ ura netta, الإخوان. Aqa-wem-aneɣ Ɛmara Rifi, Ɛmara Rifi meɛruf s ijj n rrawaj ura netta. Aqa-wem walu, drus tuɣa, wa yeǧǧi bu ca n ḥajet. Xmini ɣa tpinsaḍ, ad tẓareḍ deg nnhar, rexxu, min d awem ɣa iniɣ, cen deg nnhar u deqqant dinni, timɣarin ak iɛyazen-nsent, timɣarin ak tarwa-nsent, timɣarin ak winat, ca lhrud-nni, neṭṭqen-d zzay-sen, الإخوان. Neṭṭqen-d zzay-s cwayt waha, الإخوان, والله إلا cwayt waha. Iwa, in ca Allah xasen yeɛfu Sidi Ṛebbi, di leyyamat-a yecnan, di leyyamat-a iṣebḥen, reɛwacar-a, xasen yeɛfu Sidi Ṛebbi. Marra neqqar-asen i yiwdan yetmenɣan di Ramaḍan, الإخوان. Wa tmenɣam ca, ẓummem nican. Qa rexxu bnadem qa waxxa i wayen tma qa iẓumm, qa wa, xmini dɣa tneṭqeḍ s degni lkalam lfaḥic, niɣ lkalam-nni wa iḥrin. Niɣ lkalam-nni wa iḥrin, mamec igga uẓummi-ya ɣac, wa ɣac bu uẓummi, الإخوان, rexxu neccin, nhar-nneɣ. U nhar-a nusa-d ad negg ljawla di Nnaḍur, u ad nexzar الأجواء jiht n Lmurekkeb, jiht n Qiṣariya, bac ad kin-xzam ura kenniw, كما العادة, ad tfarrjem ura kenniw, ad tḥissem billi aqa kenniw di Lmeɣrib, waxxa wa da teǧǧim, u netmenna marra zi ljaliya inni wa da yeǧǧin ad arewḥen, wa inni da ad ɛeqben bixir wa ɛla xir. عطلة سعيدة marra inni d ɣa yasen, ljaliya-nneɣ zeg Urupa, u neqqar-awem tabaɛet akid-neɣ, yallah, ggwa. الإخوان، qa nekwa jiht n Lmurekkeb. Amci wji nhar-a, الإخوان. Ma tessneḍ. Yerja nhar-a di Nnaḍur. Ma s t-yerjef nhar-a di Nnaḍur. Huma الإخوان، aqa-neɣ rexxu ɣer Lmurekkeb, qibal Lmurekkeb. الأجواء n lɛid nican. Iḍ-nni ɛad tuɣa netraja Remḍan, الإخوان, u nhar-a qa d lɛid. Tura, nhar-a d lɛid, yeqqim-as 3 أيام، ما يقارب 3 iyyam niɣ i s-yeqqim. Imma lḥedd, imma letnayen, imma ttlata, in ca Allah, walakin 100% niɣ 90% ttlata. Letnayen. Aqa-wem الإخوان lferracat tessun di tmurt, tprofitcan ura nihni di lɛid. Mara kan nexzar qa di leyyam nneɣni msakin wa xeddmen walu, walakin di leyyam n lɛid iwdan ssaɣen leḥwayej, ura d lɛid, xmini d lɛid, ra d lɛid ameẓyan, ra d lɛid ameqqran, itweqqiɛ cwayt n rrawaj. Aqa-wem zwiɣ jiht nneɣni, الإخوان, bac ad tẓam akid-neɣ. Tura, ha الأجواء da, jiht n Lmurekkeb. Da itiri rḥesran aṭas, الإخوان. Rebda di nhar n lɛid winat, da itiri rḥesran. Aqa-wem nqeɛɛed ma is tuɣa iḥaq Lmurekkeb. Nqeɛɛed nessa. Ssa tuɣa iḥaq Lmurekkeb, الإخوان, aqa-wem. Lmuqarana, الإخوان, jar reɛwam-nni tuɣa iɛdun qbel kuruna d rexxu qa tenqes aṭas bac ad tessnem waha. Wa teqqim ca mic tuɣa-t qber ɣa rrwaj. Walakin lḥemdu lillah, ḥsen zi ɛam-nni iɛdun. Ḥsen zi ɛam-nni iɛdun, kuruna tuɣa ssnedna. Mayemmi beddeɣ ɣa tmecant-a a lixwan, porque tamecant-a marra zzay-s i tteffɣen, mic as qqaren, iwdan, zzay-s i ttadfen iwdan bac ad adfen ɣa lmurekkeb. Beddeɣ da, twaram rrwaj u quma a lixwan usiɣ-d zeg ij n zzawiya nneɣni ɛawed. Lmuqarana jar ɛwam nneɣni wa teǧi bu ca ɛam, walakin ɛam-nni iɛdun tuɣa-t, wenni tuɣa, min dawem ɣa iniɣ, ij n ɛam wa yeǧi qaɛ. Ɛemmas wa d-yusi, walakin rxu mliḥ, mliḥ ɛam rxu, rɛid-a mliḥ. Walakin ɛwam nneɣni tuɣa mliḥ, a lixwan, tuɣa rrwaj, tuɣa lmurekkeb ixeddem. Qum qa ksiɣ-awem zi-s nnejj bac ad texzam iwdan, iwdan wa teǧi bu ca n lḥajet, qa reyyam n rɛid, bac ad tessnem waha. Reyyam n rɛid. Ura d ddruj waha ɛad yerna, a lixwan, haqqa. Qum hwiɣ-d s wadday a lixwan. Ad tẓam ura akkenni, tuɣa diha s nnejj di ddruj-nni, s nnejj, walakin rxu hwiɣ-d s wadday bac akin tẓam ura akkenni l'ajwa da, haqqa. Tamecant-a qa teǧi tiri rrwaj di lmurekkeb s wadday, bac ad tessnem waha. Tamecant-a tiri dayes aṭas n rrwaj, marra ktar zi tmucanin nneɣni a lixwan. Mayemmi da d-usiɣ ad beddeɣ. Qum cwiṭ n lḥesra da a lixwan, wa zemmaɣ ad sgeɛdeɣ kamira, ad sgeɛdeɣ kamira, wa zemmaɣ. Ad ffɣeɣ da ɣa remraḥ, aqum remraḥ, ad ffɣeɣ. Ixwan, tuɣa xseɣ ad awem-d-ṣewwareɣ lmurekkeb, walakin ɛewreɣ. Ay imenɣan s ccwaqa da ɣa daxel. Wellah ila imenɣan s ccwaqa. Wa lixwan, wa zemmaɣ ad yeɛni sigund, qum ffɣeɣ-d ssa zi lmurekkeb. Ad tessned, wellah ila imenɣan s ccwaqa a lixwan. Tlata imenɣan i dinni. Tlata imenɣan s ccwaqa. Nec ɛewreɣ-d, wa zemmaɣ, wellah tuɣa xseɣ ad awem-d-ksiɣ l'ajwa n lmurekkeb ɣa daxel. Walakin lil'asaf, iwdan axmi wa ẓummen, axmi wa yeǧi bu d Ramaḍan, axmi. Wellah a lixwan, illa min dawem ɣa iniɣ. Qa jjiɣ lbulis usin-d, porque rxu kur ssuq teggen dinni lbulis, Qiṣariya teggen-asen lbulis, lmurekkeb teggen-asen lbulis, Wlad Mimun teggen-asen lbulis dinni. Tamam? Jjiɣ lbulis qa usin-d. Ca n rebɛa yid-sen a lixwan. Wa ggiden iwdan, ccaten am waxxun i ccwaqa deg ujenna. Ccaten iwdan, wa ggiden ad reqsen ca n temɣart, niɣ ca usimi, niɣ ca n winat. Min dawem ɣa iniɣ, wellah. Ij n karita, ij n winat, xmi txezzar da ammu a lixwan. Wa c-teɛjib bu rḥal. Wellah wa c-teɛjib bu rḥal. Usin-d ad ggen ttijara, reyyam n reɛwacar, reyyam n rɛid, iwa gget ttijara tqad, mayemmi rxu teggen winat, mayemmi tibbuhriya, mayemmi? Qa ḥcuma, wellah ila ḥcuma. Aqum a lixwan, qa niweḍ ɣa Qiṣariya. Iwa min dawem ɣa iniɣ a lixwan. Aqum ha l'ajwa ɣa Qiṣariya. Nec ad ɛduɣ ssa a lixwan. Qum abrid. Iwa nekcem ssa a lixwan. Tekkeɣ-d barra, barra, ɛla ḥsab timɣarin. Samḥem-ayi a lixwan, wa dawem kemmreɣ ca x ljula n lmurekkeb, mic dawem nniɣ. Wellah ila ijj-nni yuks-d s ccwaqa, ya xuya, zeg ufus, yessenj mic tḥerrem tameẓẓyant meskina, maɛliya ki tirqef, wellah ila tiri ijj-it din. Subḥan Allah. Wellah ila tiri ijj-it din, wa tenhezzi qaɛ. Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, min dawem ɣa iniɣ, yexza ɣa tḥenjart-nni tameẓẓyant meskina, yexza ɣa-s. Nec xezzaɣ deg-nni, ɣac maɛliya ki tirqef amenni, ad tiri uḍiɣ dinni, ura nec. Aman ya Allah. Ij lkarita, ij lkarita. Nekcem ssa jiht n Lqiṣariya, tuẓa Lqiṣariya. Lqiṣariya xmi mehjura. Tuẓa. Tuẓa ma Qiṣariya. Iqawem lbulis, kur ssuq teggen dinni lbulis a lixwan. Twaram-ten, iqawem-ten mani qqimen, mani bedden. Ɛla ḥsab zeg wami tetwaca tḥanet-nni da di Qiṣariya, zi rxed-nni, nihni teggen liḥtiyaṭat, teggen winat, cur xu ɛad lmurekkeb ɣa yewqeɛ dinni umenɣi, jjiɣ lbulis ruḥen dinni. Aqum tḥanet-nni twaca amar-nni, aqum terriya. War da a lixwan, netmenna in ca Allah vidéo-ya tiri teɛjeb-awem, waxxa s-kemmreɣ ca, mic dawem nniɣ yewqeɛ ij umenɣi dinni di lmurekkeb d ameqqran a lixwan, ca yeksi-d uzzal, ca yeksi-d ccaqa, ca yeksi-d winat. Timɣarin msakinat trekkurent, qa twarid lmurekkeb iɛemma ɣa s temɣarin. Timɣarin msakinat trekkurent. Iwa ij n lkarita wellah. War da a lixwan, nniɣ mic dawem nniɣ, netmenna ad tiri teɛjeb-awem vidéo. Ar ca n vidéo nneɣni in ca Allah. Wa tettum bu like, wa tettum bu abonné, wenni wa iggin bu abonné ad ig abonné. Ar ca n vidéo nneɣni in ca Llah. والسلام عليكم.